Langpher ahavar keparlo Jilangso Karbi Hemtun along pini niphai 5 Phre achiklo 2025, lasonsi ladak Karbi Hemtun along lam kekedokok abangphu Bidya Sing Engleng aphan Karbi aron ateng pen kabisar ponji along hongni kehang pen nangchetongdundedet ajok pini labangso ajaimek along song nangkachetongdun LRNA, USUKA, KSA, KSYC, ITBKA, KYDA, KASWA, LKSHA, Serdihun asong lapen longri asar ahin pen lamthe cheparai pon. Lapen lam kekedovek abangpi Mirdalin Teronpi aphan Karbi aron bisar kindar along nangpachetongdunji aphan non kevangji niphai 8 Phre achiklo Karbi Anglong DC along song chelangpet pen kedo isi pidampo pusi labangso amei along lamthe cherai ponlo. News report, North East Today News. Bidya Sing Engleng lapen inut arloso akaheno akam kachoklem aputhak, Mirdalin Teronpi pen kachoklem aputhak. Laso alam aputhak nelitum alangtum aphan kangsaiji aphansi nelitum hanglo. Sita alanglitum vangvedet. Kevangvedet alamthe abangke lasonsi arju kanglonglo. Arloso abang jail si do pu. Lasi arloso jail dokoklo. De neli MLA inutvet kevang ta nanglitum nang-ingsai thek ma puta nelitum aphan nang-arju. Amat nelitum ke aron pen pu nangkoklo. Nanglitum banghini si me heno akam kachoklem, rat nangtheklong hur apot nanglitum banghini kedo nangpo. Lasi alangli abang puthulo, arloso abang jail si dopo apot, jail pen abang nanglitum komantu arni ma kevanji, halaso arni abang neliphan ta birta nangpinon, neli ta nangchetongdunpo. Lapen ke nelitum pulo, jongsi nangli jongsi inut MLA, nangli CEM ta manlo, MLA ta manlo, EM ta manlo, jongsi nangli inut arleng kethe jongsi mo arloso pen kevangdet pen nangli vangvedet pulote mo nanglisi kechokche thepikpo pu anta nelitum paklangpon. Lasi non abangke nelitum alangtum arloso aphan jail thapthotsi alangtum vangvedetlo pulo, rat ta chinilo. Lasi non arloso aphan konatsi kedo ma, konatsi kedam ma, laso alam abangke nelitum pini kachetong ahamphang do. Nelitum hamphang hoi pen cheparai pensi nelitum nasi arloso kedo ma, laso abangke nelitum humripo. Lapen nelitum kachetong arat asong ke lapulo LRNA asong, lapen ke ASUKA asong, lapen ke KSA lo charli asong, lapen KSYC, lapen ke ITPKA, lapen ke KYDA, lapen ke KADWA, KADWA, lapen ke Longri 12 Sar Habe Amei, lapen ke Serdihun Asong, lapen ke dak Hima Longri Amei. Lapu-an asong nelitum song 11 do, nelitum pini kachetong. Lasi la song 11 asong atum nelitum labangso arloso konam loma kedo, nelitum humri dampo. Lasi arloso aphan kevan longlo putanglote, dak pachethang along pen nangpachini-iklo, nangli MLA aphan nelitum pupe, kechokche Bidya Sing Engleng abangke nangchetongdunvek nangpo pusi nelitum pini bangso amei pen nangchoningri-iklo lapen nangpachini-iklo. Kardom. Nanglitum kevangjilang apor, komantu aporsi nangtum labangso kachingki chethan amei padoponthuji? Laso amei abangke arni abangke hot thekthedetlo. Hala arloso aphan abang kevan long daprangji aphan ke nelitum la song 10 nelitum bor-ipo, la kevan long arni lo putanglote prap ong me-onglo nelitum abang, nelitum asong atum abangke. Halaso arni abangsi adin atarik abangke hot ponrongpo. Kardom, pini Karbi Anglong pachethang hamphang atum aphan, nangtum aphan nelitum nangchopha ateng pen, apor ateng pen nangchetongdun apot, kadokave pachethang hamphang atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo. Neli longri asar, Nokbare longri asar, neli West Karbi Anglong pensi vang. Ahoklo, nelitum ladak damtang non pen phoini lo, Lapen isi abang pudam nang pulo tangte Bidya Sing Engleng aphan kapachini alamthe abang ke pudam nang pulo phongthom pule netum hisap det ta chok. Athe pulo phongthom hisap det ta chok pu alamthe abang ke kosor dengdet pen alangliphan kachopha alo kethondam. Hala ateng ding isi lo. Lapen ako kachopha alo thondamdet pen atarik kehot ateng pen damtang, kehot ateng pen ta vangvedetlo. Lapen non pen ako pini sitame ako ilitum tarik 5 haladak chedamtang along sitame ilitum pachethang ponlo je, kata pachethang atum sitame pangdak ponlo, tarik 5 arni ke ingsai pon thupo pulo. Sitame laso along sitame non abang ako arju thulonglo, haso abang ke arloso ta dolang. Sitame MLA abang sodet pu jo ini si vangvedetlo. Si non abang ke ako puthulilo, arloso aphan jail thapthot. Lalo. Lasi laso aphuthak abang ke neli ahin pen sodak kapachini abang lahelo, badu ahamphang asong le arloso aphan case pi pusita labangso ajotai pensi pachinilo je jok hamphang asong le case pi sitame arloso aphan nangpaklangnon. Lapen nelitum ingsai vek nang, lapen nelitum le kangsai nang kali, kadokave Karbi Anglong ahamphang do-an sita ilitum cherap chetu pen athe Karbi society along emek charno dak, so angjir pen kechenglok, eso esu pen kechenglok, eme elin pen kechenglok, ini elok pen kechenglok, kadokave pen sitame ilitum society along emek charno dak apotsi ilitum kangsai abang pephrap lonang. Lasi ladak ke komane MLA pusita MLA dopik, dak ke pachini dak ni si, dak abang ke pini kangsai abang ke Bidya Sing Engleng aphan. Pi apotlo Bidya Sing Engleng aphan kangsai pulo tangte social media along klangphlut alam dokok pusi ilitum ingsai nangkok pulo. Si ladak abang ke rat chari asong atum nanglitum aphan sitame society pen atum sitame choningrilo, labangso MLA aphan kangsailo abang ke nanglitum ahin pen ta choningri ra MLA aphan. Nanglitum la song atum aphan sitame choningri lahelo, MLA aphan ta binkhat pinlai ra, labangso alam abang pajut aprai aphan nangli chetongdun tha pura nanglitum ta pedok pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen ilitum hamphang asong do-an sitame, ilitum anuttin pen sitame la arloso aphan ta ulai lonang, lapen MLA aphan ta ulai lonang, lapen kangsai abang ingsai vek lonang, labangso rat ajotai along pachethandet aphi abang ke social media ko-an ma kangjar alam an sitame ladak pen pini pen ke ingsai longlo, apotsi bon nang pu ilitum binkhat thu longji. Apot non ingsai longlerek pulo tangte itum a-Karbi a-society along ke dambompo depiklo. Therak meme do thai ave, thak thai ave anlo. Lasi neli ahin pen sodak choningri MLA aphan ta arloso pini jail dokok pusi nangli lam paklanglo pusi lata nelitum nangkroilo. Sitame nangkroikre nangli jongsi laso nelitum aphan batai batai harassment nangpibom kangsai along vangve pulo tangte mo arnisi apor horbor nangpu nangkok pulo tangte nelitum ha adai ave. Lake nangli mena kechokche abang adai che-en nangji. Lake nelitum non pen sitame nangthan meklo. Lasi nangli halaso aprojai along damdedetji aphan horbor nam kipu aprojai lo pulote itum society along Karbi along ke kachingsai along kejut si angdeng lo. Nelitum ke adai ta nanghe, areng ta nanghe, nangtheng ta nangthengthe, nangchok ta nangchokche. Horbor nam nangkepu pensi mo nangkhai along jutkok pulo tangte la-an ke itum arleng kekom a-Karbi le ke-ongdoi kali apotsi la-an ke nangne. Apotsi nang la kachingsai along vangra un-an pen ingsamjin pen itum chingsai lonang. Pen nangli vangbom hu jongsi nangli labangso kechokche alam nangchukubirji rat along kevang alongsi nangphan nangpasiksak pulo tangte komat asongsi nangpasiksak ma labang ke nelitum halaso asong aphan sodak pen se pen der pisi nangli pen kechokche abang pen chingvai. Lake pini labangso chethan pon daklo, damtang sitame neli paklang pon social media along Bidya Sing Engleng kevang along komat hamphang asongsi kevangbom ahut pasiksak ma, halabang ke neli sodak pen nanglitum aphan choningri ponlo non pen sita. Lapen ako isi alam dothulang, la horbor nam kipu anuttin nangpudun jam damtang neli theklonglo Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu Diphu along chebor prong prong la APHLC osomar atum pen kechenglok la Kursing Timung tong keja pon ne pine ta Kursing Timung theklong. Lasi lason keklem abang ke chokche. Nanglitum ta nangji pulote laso kangsai along le nangcherapdunnon. Ladak itum chingsai rapel nang. Nang la Kursing Timung aphan ta pini labangso amphang pen ta nangpachinilo. Nangli hala Diphu along horbor nam kipu Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu, suwa dokok apot suwa kepedai pu laso alam konat ingul pensi nangli laso horbor nam kipu ma. Halabang nelitum sodak pen nangkroi thekthe lapen nangpinrem lo halabang ke. Athe nangli ingsai nang, itum ladak kangsai ajotai along le vangnon. Nang Kursing Timung ta vangnon. Ladak itum Karbi chingsai lo, ahokpet chingsai lonang, ingsamjin chingsai lonang, chebhong nangne, chechok nangne, chetheng nangne, itum la ingsamjin pen kachingsai haladak le vangnon. Apotsi nanglitum aphan ta choningrilo sodak pen mo halaso apor arni kehot ahut Bidya Sing Engleng atum aphan, banghini aphan kangsai apor arni kehot ahut abang ke nanglitum ta hadak le vangra nangcherapdun. Lasi neli kadokave aphan sitame choningrilo, lapen ladak Nihang Niyang kedo gaonbura rong asar amei pen kechenglok sorkari gaonbura do-an atum sitame nanglitum aphan ta choningrilo. Halabangso kangsai ahut abangke un-an pen nangcherap chetok pen itum ingsamjin pen kangsai along rapji aphansi kadokave aphan ta choningrisi neli lamthe pen ingtonpon, kardom. Raminghi, neli Longri asarlo. Pini nelitum ingko mei kedun thu nangkok ke lalo, Binong Ingleng pen Thengbeng Ingleng, laso alam aputhaksi pini netum horbong arnam kipu alamthe aputhak ne asapso than rat aphan pachiniji pulo. Athema nelitum kedamtang abatai abatai Thengbeng Ingleng pen Binong Ingleng kechokche alam aputhak chingvai nang chingsai nang pu hanglo. Thengbeng Ingleng pen Binong Ingleng kechokche alam ke lalo jen ilitum aron barim chorki chophijo ahem along, adoan along barpi barso ahem kimdet laso alam aputhak abatai abatai chingvai chingsai si nang pu nelitum hang pen alanglitum vangve ajoksi pini arni nelitum hima asar pen chenglok recho pen kadokave hukum horang pen chohangsi nelitum pini horbong arnam pu nangkoklo. KKCA ahin pensi laso horbong banta abangke hima asar aphan gusorlo. Nelita hima asar aphan gusor-et aphi hima asar abang neliphan hukum horang nangpi pensi pini nelitum abang la pini horbong arnam abang pupondetlo. Lasi non Binong Ingleng pen Thengbeng Ingleng aphan kachiningri dunthu alamthe ke lalo. Jongsi nanglitum la horbong arnam pudet pen aphi voiphit sita nanglitum nangchingvai nangchingsai vanglang pulote laso horbong, laso abanta, horbong abang nelitum puthot akimi phripon thekji pusi bang habe haren pen ingko pangdakpon thulo. Pen pini bang la alanglitum bang vang un-edetlo, alanglitum sai angdeng do-o pu ajoksi phone pen sitame nelitum aphan birta nangpalelo. KKCA pen nangchetongdun thekthe puke neliphan matle birta nangkipi kali, alangli maiphu aphansi birta kipi bonsita maiphu neliphan nangthanlo, lasi KKCA atum abangke pini nangchetongdun un-edetlo. Central Committee atum si hima asar aphan kakusorlo. Horbong arnam kipu ajagat ke Jilangso Karbi Hemtunpi havar amei alongsi pini horbong arnam puponlo.